eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead ang lahat. Oh, Kong Joey Salceda, Albay ahead ang lahat. Oh, Kong Joey Salceda. Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos ng mga parantabay. Welcome digdi sa tuyang programa tudi sa GB Albay Ahead angat ang lahat. Ang programa nga niya ito sendo sa Karahayang Buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-iriba-iba kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Tanganing magre-restorya lamang kung ano ang mga latest digdi po sa satuyang kapalibutan. Yan. Katuwang tadyan sa lado technical si Ronald Baldo, sa IT si Jerome, okay na? Si Jerome Martinez, sa production department si Shana May Leron, sa news base si Angel Mustasa, and si Tia Jeresco. Aling mo gusto, Mary Joy ba yan ngarang kayan? Okay. Sige, and si Jasmine yaon man digdi. Yan, salamat palantabi sa sponsor kan Merindalan. Nakalimang anong tinapay ito o Taybaldo kinaon mo? Baho ito, pinagong na tinapay with matching pinangat and iba pang palaman. Nakaapat si Taybaldo, apat na duble, di times 2. Salamat na maray sa Merindalan. Weekend po ngunyan and duman sa Naga City, ongoing ngunyan ang fluvial procession kan imahe ni Divino Rostro and Nuestra Señora de Salvacion o de Peña Francia. Yan, traditional iyan na pigigibo dyan from Naga City Cathedral back to Basilica. Yan, sa paagi nin pagsakay sa Salog ang Bicol River. Millions of devotees and pilgrims and visitors ang reaon dyan sa gilid kan Salog para mas na magiling kan fluvial procession. Yan. Okay, sana areglado ang gabos. Ano? Sabi nga na kaya, all roads leads to Naga City. Yan. Kaya man, so iba-ibang mga ahensya ng gobyerno, lalo na so DPWH, igwasinda ki ibinugtak na mga Motorist Assistance Center. Kada District Engineering Office, igwanin ibinugtak to assist the motorist sa pagpasiring duman. But sabihin, matawang kigiya kung pasain. And at the same time, kung may mga aberya ang vehikulos, igusinda ki mga tauhan na pwedeng mag-assist. Halimbawa, na lupusan, or kung ano man na diferensya kan vehikulo, igusinda ki mga mekaniko. Ayan. Gabos po, ining sa mainland, igwasindang binurugtak nin Motorist Assistance Center. Kada, alambawa, digdi sa Tuya, sa Albay, we have 3 district. So, tulong District Engineering Office, puro iyan nagbugtak dyan. Alambawa, sa first, talidong kayo dito.
Sa 2nd District, igwaman dyan, sa itong party, de ko na duman. Sa 3rd District, duman sa Paulog. Duman mismo sa tangod ka na District Engineering Office. Yan. So mga tao ninda duman, rayaon duman. May mga pag-iriba sa nasinda. Ano sinda 24/7, sa good siguro sinda sa aga o biyen sa Lunes. Magayon yan. Sa kamusuro lalo na. Tayaon naman ang convergence kan mga tao. That is aside from sa mga men in uniform na nakataltagman para mamantinir ang peace and order. Yan. Ano? Okay. Maray na pong palantabi kay Kong Joey Sarte Salceda and ang congressional staff dyan sa may Ninong's Hotel. Yan. And sa kabus na mga parantabay ta, maray na hapon tabi sa Indo Gabos. And sa mga reyaon sa iba-ibang lugar na nakatutok sa Radyo DCGB, ang samuya pong papaabot sendo nin pataratara. Yan, ano? Okay? Sige. Bueno, so diretso po kitakan sa tuyang mga istorya. Digdi po sa tuyang programa. Kasawapon, napasyar kami duman sa Barangay Itaran, Pulangi. Arayo na pala na yan, Taybaldo. Yan. Upland barangay na yan. Pero ito, 9 kilometers gayod ang distansya hali sa sentro. Yan. Nagano man niya kamo duman? Nagpa-share nga ni. Yan. Purpose miduman, iyo po ang pagtugaygay kan darakulang aktibidad duman sa area. May mga road openings duman na binurokasan. Kaya nga niya road opening, binurokasan. Farm to Market Road, pasiring kung saan ng mga barangay ito. Ayan. Tanganing, magkaiguanin access ang mga residentes. Ano? Ang sistema pala naman tayo, Baldo, ini mga tricycle na ini, mga tricycle, pigagamit na sa ito, bako na pampasahero, pangkargamento na sana. Ta mostly kan mga tao duman, may mga motorsiklo na. Tamarayon ang tinampo. Mag-inutan ka pa duman, ang balda mo na, malinaw. Or uminutan ka pa, buhi na. Kan kamsur. Mag-iuno na ang tinampo. May mga pigagi-agi kaming mga ngaran kayo ni, o yan ang uro ampas. Pero okay man. Okay man. Garo ka man sa napasiring sa Tagaytay. Kan na rin, kan kamalig. Nga suro sigsag man ang pahit, paaplan, paitaas. Duman sa Itaran, duman po ibinugtak ang Multipurpose Skills Training Center. Yan. Dakulaon na training center ito. Formally kasuwapon, pig-inauguraran and pig-bindisyonan itong building na ito. That is to the tune of 38.9
million pesos. Yan. Magigitong eskwelahan. Magayon taduang eskalon. Kaya nga ni Skills Training Center, taduman mag-eskwela sa mga taga-duman sa Upland. Kung anong skills amo yan indang maukudan. And syempre, yaon dyan sa TESDA. Tan TESDA baga, iyo ang namamahala sa mga skills training kan mga residentes. Magayon ito ang building na ito, bako siya na ito building. Magiging eskwelahan nga ni. So mga taga-duman sa areang ito, na moya magpakaukod, alimbawa, carpentry, welding, and iba pa, baking or whatever, duman. Duman na gigibuhon. Dahil na madidipisilan sa mga residentes duman, sa mga jóvenes duman, na magbaba pa para mag-eskwela. Yan. Ayos ini. And ima-manage ini itong Skills Training Center kan Pulangi Community College. Yan. Aside kan BU Pulangi Campus, igwaman duman ki Pulangi Community College. Sindaan ma-manage ka ito, ma-administrar sa pagpalagaw ka to. And of course, yaon an TESDA. Ito tabi na building na ito, ang proyektong ito, and ito pang mga farm to market roads and mga iba pang patinampo, nangyari ito through the effort of Congressman Joey Sarte Salceda. Yan. Dakulang kantidad ito. Almost 1 billion pesos worth of projects. Hali ito sa General Appropriations Act. Ayan. Tapig unabian duman, bako lamang nga 50 milyones, 200 hanggatos milyones na mga proyekto. Dakulao na tabang ito sa mga taga-duman sa Upland Barangays kan o yan ang Pulangi. And this project in cooperation and collaboration with different government agencies. Halimbawa, DPWH, TESDA, and iba pa. And of course, an local government unit kan Pulangi headed by Mayor Adrian Salceda. Yan. Mga maugmaon sa mga tao duman. At last nga. At last, igwa naman kami digdi. Anong ngarang kayo ni? Training center. And sabi nga ni Mayor Adrian, na ang plano pa duman, bugtakan kay cold storage facility. Siyempre, sa mga produktong hali duman sa kabubuldan, pwedeng isaray ngo na dyan para mientras. Bago ibaba. Duman nga na isatangod ka ito Mr. Baldo. Sa tangod ka itong building na ito, may wason ang mamais. May wason ang maisan duman. Tapos, dragon fruit. May wason man. Di pa garing nagbaburunga. O baka nagburunga na ito o pinurudo na. Tiyaon dyan sa lugar na yan, produktong o produktibong maray dyan ang lugar. Medyo nasa ore taas na. Dit na siya ng lakaw-lakaw mo or motor-motor mo dyan. Arani ka na sa
Lake Danau. Ano? So, ano man dyan, o yan ang danaw dyan sa Pulangi, na dyan palan magkukua, so pigsasabit ang world smallest fish. Bako man palan sa buhi, ha? Bako man sa buhi palan ang makukuha ang pinakasadit na klase ng sira. Diyan palan sa Lake Danau, so pigapuntang sinarapan, sa Lake Danau pala na yan. O, kumbaga, itong lugar na ito, nasa pamitisan ito kan Mount Malinaw, para Pulangi side. Takon magdiretso ka pa, pwedeng umagi ka na sa Kinarabasahan, Bagatangke, baba ka na sa Malinaw. O boundaryan kan Pulangi and Malinaw. Iyan na Mount Malinaw. And sa buhi nga ni, buhi, Camarines Sur. Ayan. So, congratulations, Tabi. Sa araw kaining kolaborasyon kan mga iba-ibang ahensya de gobyerno na nagtatarabangan para mas na maitao ang mihoras sa mga residentes. Ayan. Ano? Yan ang sitwasyon dyan. So, anytime, magiging operational naman yan. Na skills training center dyan sa barangay Itaran, Pulangi. That will serve the residents of Itaran and adjoining barangays. Kung ano pa man dyan kataraning na barangay kayan. Ito sabi baga nga ni, yan ang dyan matatais ang sa imong kakayahan. Skills training center nga ni. Tuturuan ka mo dyan. Ano umiya mo? Carpentry, masonry, baking, welding, sa electrical, o sa ano pa man. Kung ano dyan ano i-offer. Ayos baga. Bako? Ayan. Okay, sige. Taod-taod mga tugang, right after kasuwapon, bali, nagkapara mga projects anpig bukasan kasuwapon, apara ka ni mga farm to market road, mga tinampo linking to different barangays dyan sa lugar na yan. Kasubago, iga paki-event na ginibuman. Ining opening kan integrated terminal dyan sa barangay Ubaliw. Taod-taod po sa pagbabalik kan sa tuyang programang 2D sa GB. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. No
makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan, pabuluson ang burabot ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, sige. Diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. Ngunyan na weekend, September 21. Ano ang minalaw sa isip nindo pag naunabian ang September 21? Ikatay baldo, arang mo na ini yung September 21. Anong araw kaan? Day ka pa magatunoy? Day ka pa lamang naunabihan ka ito. September 21, 1972. Kamu dyan mga yaon dyan, day pa lamang kamu na September 21, 1972. Declaration of Martial Law ni Marcos. Supposedly, kaipuan pa yan na isilibrar ang martial law declaration ni Marcos. Supposedly, ngunyan, pista opisyal. No di Sabado, kaya ginibo bagang Lunes, may anunsyo sa Malacanang, puro iba ng klase. Bako na ngaya pista official because of martial law, no di. Iba na. Iba na. Ayan. Pero ang taon na Taybaldo, 1972 and 2024, maluya ako sa mathematics, 2024 minus 1972. How many years na ang pagkadeklarar? 24, 72, 4 minus 2, 2. Ayan, 2, 7, 12, 50, 52 years. Tama daw? Tama daw ako, sala? Lingaw na ako kan mathematic. Ayan. Kaya si iba may nasabi na ngaya kami ayan ang mga martial law baby si iba. Ayan. Okay. Okay. So mga kaklase may auto sa nagtitiripon-tipo naman. Nagtitiripon-tipo na naman. Naguli naman so kabatsmi. Maiihaw na databi.
Hmm? Yan. Sige. So mga kaklase mi kan high school, rayao na duman. Sige sana, pahit sana kamo. Okay. Bueno, so, idiretso tatabi ang tutuyang pagrestorya. Kasubagong agatabi mga tugang. For the first time in Albay or maybe in Bicol, binukasana, pig-inaugurarana, pig-bendisyonana an state-of-the-art terminal. Passenger terminal or jeepney or bus terminal dyan sa Barangay Ubaliw sa Diversion Road ini. Magayon talaga, piglibot-libot kuman, kumpleto ki mga fasilidad. May ticketing booth, tapos passenger lounge, tukawan na sanaan na kulang duman. Tapos may mga bay, bus bay. Ano yung bus bay? So paradahan kan mga bus. Tapos mga arali kung saan mapamara nila, pwede mag-pick up ni pasahero dyan sa iyan ang Pulangi. In like manner, so mga harali sa Manila, maarapit man dyan sa bus terminal na yan. Ano? May may pengaluan sa mga driver. Minres nag-alat-alat, pwede naman sila kuro-karaturog na. Tapos kumpleto, basta kumpleto. Maiwas na daga, maiwas na lote. Yan. Inigiraray through the effort of Congressman Joey Sarte Salceda in collaboration with the different agencies, DOTR, LTFRB, LTO, and of course LGU Pulangi. So LGU Pulangi nagbakal kidaga. Yung ano yan, ngunyan, si Kong Joey man, nagdisponer ki pundo. Ipinaagi sa DPWH, iyan, pinagibo yan na terminal na yan. To the tune of 90 million pesos. Ayan. Maiwas na daga, maiwas na terminal. And dakulang tabang-tabi yan sa mga taga dyan sa Pulangi because siyempre magkakadagdag yan sa ekonomiya, negosyo dyan sa area and job opportunity. Tama empleyo dyan kay mga tao. Sa ibang residentes, natural, pwedeng magnuro-negosyo. Magbugta ki tindahan man or kantin or whatever. Yung bagang pahit sa terminal. So, dako lang bagay tabi ini. Yan. Ang sistema o garing is ipaprivatize yan na terminal. Private na ang ma-manage ka yan, ma-operate ka yan. Nga ning isaro siya na ang kauron kan LGU. Alimbawa, depende sa kasunduan sa MOA. Tamapirma pa ang kimoa between the LGU and sumagiging operator. Pareho ba sa Legazpi baga? Ang Legazpi baga, ang terminal baga dyan, private baga yan. Nagmamanage ka yan. Yun sa nang kauron kan LGU Legazpi.
So, kung piraman alimbawa ang monthly remittance, so arkela alimbawa, hindi sisingilon kan LGU. Igwa na sindang nakuha na private entity na iyo ang ma-manage kan terminal. Yan. Ayos. Ano? Di bala na so private entity mag-employ ki mga trabador, ki mga empleyado. Ta kung so LGU pa ang ma-empleyo, maanap ki trabador diyan, siyempre nakulon diyan ki ibuburugtak yan kung ano-ano mga kahera or whatever, etc. So ma-maintenance ka yan, gabos. Baka so arkila, mapadaw man siya na sa sweldo kan mga empleyadong kukano. So, bahala na so private entity ang magdesisyon kung sara erisay man ang iburugtok nila dyan. And sabi nga ni Mayor Adrian, igwa ng 7 bus company na nagpahayag ng interest na maglaog dyan. Ano? Maglaog. Mabugtak siya dyan kay ticketing booth, etc. Di ayos baga. Iyo? Okay. So, doon kunta daw, Jerome, kung ano sa mga pahayag ni Mayor Adrian Salceda. Operations Manager of XCRC Mall Developer Incorporated, Engineer Peter James Primer, sir. Also, Engineer Hernandez from DPWH 3rd. To the Sangguniang Bayan members headed by Vice Mayor Cherly Melia Sampal, we have your Councilor Jun Villar, Councilor Edna Siguenza, and of course our ABC President, Councilor Bernie Broncano, kan payabata pong board member Jessup Salceda, and of course the Chief of Staff of Congressman Joey Salceda, Giselle Richard Salceda, to my dear department heads, mga payaba ko pong punong barangay with their barangay council, friends, media, Centro Mall, sa senyo po nga amin, asad na Diyos Maray, may mapagpinayabang aldo. Siguro po nararamdaman ninyo, way back before I was your mayor, nasad sa pangaturugan ko, magkakaiyoning asad sa pinakamagayon, pinakamodernong terminal between Legazpi and Naga. Part po siya ni kan priority program ko under Hearts. Kung nararamdaman po ninyo sa Hearts, health, education, agriculture, rural infrastructure, tourism, trade, and transport. Kina po supat na S, small micro enterprise, sports and youth development, social services, and so pinakapayaba ikan pamilya Salceda, senior citizens, solo parents, and PWD. Today, we are inaugurating the bigger and better passenger terminal to fully unlock the potential of Pulangi and the places and the people that this or our terminal will serve. Today is not only a reaffirmation of the importance of this Pulangi integrated transport terminal, but as a vote of confidence in the promising and positive future for the entire 3rd District. Harap po ninyo, sa pinakamagayon na terminal kading sa Banwang Pulangi. Mas hindi po sa bilog na 3rd District. And I hope sa bilog at probinsya ng Albay. If not, Bicol. That was the main goal and that was the dream. Hindi lang ito halimbawa ng isang angat na infrastruktura na programa ng iyong pamahalaan, ito ay patunay na mas progresibo at angat ang bayan ng Pulangi sa gawaing infrastruktura. And I was told that this terminal was designed and built with the passengers' comfort. Sigurado ako na kading terminal na kadiginibo kadi, di lang po para sa mas progresibong banwa, para sa ekonomiya, ikan sa ating banwa, para sa connectivity and transport, but built for the love and service ikan sa ating mga pasahero. Ginibo po kadi para sa comfort, not only features customer care facilities na nakikita po natin, isa sa ating facility, it also includes
the offer of service of compassion, such as kayo po kita yan, driver's restroom, lactating area, a PWD comfort room, friendly for those persons with disabilities. Today we launched this project not with only the state of art, yes, di ba? State of art, malangay na galing terminal na to. Sad kini sa mga pangaturugan ta. Aram po ninyo nung panahon po ni former Mayor Jesus Salceda Sr. Kadi pong lumang terminal na to, dati po nung panahon, puro man sa nakan swamp area. Dati sa swamp area, langitas kanawat, lang tubig. Pero kita nyo, nung nagtugro kitang terminal, halos nga minang tao, idinibaba sa Banwang Pulangi. Remember, Pulangi is a gateway to 7 boundaries. Napapalibutan po kita. The fact that Pulangi is a gray area with no insurgencies makes us the potential economic boom town between Legazpi and Naga. Paisabi ko po kang pirmita, kan pangaturugan ko talaga, kita kan maging economic boom town, di lang sa probinsya ni Albay. I'm not thinking of just the province. I want our town to be put on the map as the economic boom town within Bicol region. Na kita kan modelo, kita kan moderno, kita kan pinakamagayon na paisundan na banwa. Pero siyempre, di ko man po kadi magigibo kung ada po kan tabang ninyo. As I've said on my previous speeches, unity plays a very vital role in nation building. Di ko man po kadi kayang solo. Kaya po gusto kong pasalamatan kan suporta, may pagpayaba, primero sa mga barangay council, sa inyong konseho, and of course, the Sangguniang Bayan, the harmonious relationship between the legislative and executive, and of course, my ever competent and very bright department heads. Kung ada po ang tabang ninyo, di man po kadi magiging posible. Di man magiging angat kan Banwang Pulangi. I only embody the dream, but without the help of each and every one, those dreams are just dreams. Di po katulad na abuton. So with that, I welcome each and every one to the inauguration of blessing of our new state-of-the-art Pulangi Integrated Transport Terminal. Thank you and God bless each and every one of us. Okay. So, yan po ang pahayag ni Mayor Adrian Salceda. Ayos. Ito na. Ayan, ito. So, magayon paano ini pag napuo na ini, magayon ini. Okay. Sige. Bueno. So, yaw man dumaan ka subago si kinatawan Jessup Salceda. Yan. And of course, si Chief of Staff Giselle Salceda. Siya po ang Chief of Staff kan Albay 2D. Ayan. Nagpahayag man siya dumaan kay ato nata anapon ko so pahayag. Ayan. Okay. Paano ko daw naman ko ini anong ngaran kayo ni? Jerome. Tabi daw, anapon ko so anong ngaran kayo ni? So, voice clip ni dating kinatawan Giselle Salceda and now Chief of Staff ni Kong Joey. Siya na pahit kayo ni siya ko kukuhaw nito so voice clip niya. Alingaraw nga Tig-record mo po. may recorded ako dyan na na boses
Dahil ko naman. Ayan na, you get on. You get on. Ano ini? Paano ini masabutan ta? 7:35? I-play mo po, sir. 7:35, ano ni, kanya ni? Yan ang, bago man ni 7:35 na oras? O 7 minutes? 7 minutes, sir. 11 minutes. Okay. Sige daw. I-play ko ini ano, so tara mo ni, Kasagong Primo po, LNP President, o yan. Adrian Salceda, Board Member, Jessup Santi Salceda, ang sago pong ama. Vice Mayor, may gis na Vice Mayor Vice Mayor Cherry Melia Sampal. And mga councilor po natin, hindi po si Councilor Edna Ricbalda Seguenza, Mama. Councilor June Villar Pade, ABC President Bernie Broncano, ang sakong primo. Of course, sa ating mga bisita po, on behalf of Regional Director Virgilio Eduarte, OIC Assistant Regional Director Sir Hill Fabia, sir. Chief Transportation Development Officer, LTFRB, Regional Office 5, Sir Andres Tabunda Jr. And of course, sa tuyang Centro Mall, Engineer Peter James Primes. Sa ngamin po ng mga opisyales na iliwana, of course, Chief of Police, Sir George Meneses, and sa gabin po ng mga kapitan, SK, Kagawad, and Head of Office po ni sa ating munisipyo, sa inyo po ngayon, Diyos Maraynaldo po. Good morning. Mas gusto talaga English. So, sa ligayan po sa inyo, ako po naugma, hindi po kitawana para po sa inauguration and blessing ni galing sa ating bagong terminal po. Usap po kadi sa pinaka gusto talaga, pangaturugan ni sa aking lolo, ni si Uncle Joey, ang pamilya Salceda, na magkigwa po kita ning terminal hindi po sa Pulangi. Kapag iyan po kan sa ating terminal, magiging sentro ng komersyo po kan sa ating banwa. Magpun po sa Legazpi hanggang Naga, masukuta po kan sa ating palitan po ni kan sa ating mga produkto. So sa ligayon po, kulang po ka na simple dahil sa pagpalitan ng produkto, pagkayon po, palitan ng produkto, kayo kita terminal, iyan po kan trabaho, asin oportunidad para po sa amin nating mga konstituente. Kaya po sa inyo po ligayon, ukong ko po kading oportunidad para magpasalamat po sa inyo sa idasawa na pagsuporta po sa pamilya Salceda. Kan sa inyo pong pagsuporta, may pagpayaba sa pamilya Salceda, babalis po ka na ning maray na pigikuyugan, maray na serbisyo, dakol na programa, asin mga dekalidad na mga proyekto po hindi sa Pulangi. Sa kamatoran po, kapon, nalipo kami sa Maiswa para po sa blessing and inauguration man po kan sa ating Farm to Market Road. Magpun sa Maiswa, pababa po sa Balinad. 275 million kan allocated po ito para po kayo nakita agyan mas madali papayan po sa baba Balinad. Kasabay man po ito, nag-allocate man po ng 100 million for Pintor, Kinuartilan, La Purisima, Farm to Market Road. Kasabay po ikan, kapon, ito man po kami sa Barangay Itaran, 50 million, Farm to Market Road, Sitio, San Luis. Asin, nag-blessing man po kami no multipurpose building TESDA training center po natin ito sa Barangay Itaran, Sitio, San Luis. Asin man, pagabot man po yun po sa Barangay Lourdes, papababa ng Lanigay, 50 million for Farm to Market Road. Pero ko lang po kan puro
mga heart projects. Kasabay po yan, nagalukar po si Uncle Joey para po sa educational assistance ikan sa ating mga estudyante na kung saan po makareceive sila ng 53,000. Kan sa ating mga college, 7,500 per semester, 15,000 kan ma-receive. Katabang ta, pirmi ka din nagkaribo sa barangay, katabang ta po maglinig, kading tupad, kaminsan, nakaabot ka na chismis, o barita, ngaya ko sinabay sa lista ni Kagawad. Kung ana po, dinagulan po kan pundo po yan para nga min makapagtupad. Kaya da po kita pipili nga min po makatupad. Kung di man makalag sa tupad, iya po kan sa ating akap, multi-sectoral. Nakansayin po kan may benepisyo po yan, kan pinakapayaba na senior citizen, solo parents, PWD, kasambahay, para laba, para tinda, kan pinakabago, LGBTQ. Makareceive po ng 53,000 pesos. Asin man, tama ng milyon kan, kadakil na. So sa ligyan po sa inyo, sa ngaran po ikan samang pamilya, sa pamayo po ikan sa akong angkal, na si Congressman Joey Sate Salceda. Isad lang po kanayat po na mo, kita po magkaurisad. Pag nagkaurisad po kita, magiging progresibo po talaga kan sa ating banwang Pulangi. Ang obyeto po ng pamilya Salceda, isad lang, magsirbi, asin magtabang. Constant kindness. Naramdaman ko pa si Uncle Joey, nung speaker siya, kadito minatak sa isip ko talaga. Nung naimbisara siya, sabi niya, nung naiklase pa siya, nakuno siya nung elementary, binuli ko no siya ng mga kaklasmate niya. Di siyempre, takos, nabuli, nagrane sa mga auntie na o sa lola na mga madre. Pagrani sa madre, sa auntie niyang madre, o sa lola na nagsumbong na ako ngaya, inaway ngaya ako ng mga kaklase ko. Ano ginibo nung lolan ko? Tinapi lang siya. Sinabi, baysa na ngaya nonoy, pirmi sa nang mabot. Kaya po ikat to, binatang ko man sa sagdere ko, na pirming mabot sana. Aram niyo po nyata, pag mabot, mas dakol po ikang nao ko. Pero pag ikaw, pirmi nakipagparaway, you gain more by staying kind, humble. You lose nothing for being kind. So, sa ligay po sa inyo, angat ang Pulangi, angat ang lahat sa 3D. Diyos maray na aldo po sa inyo kami. Okay, so yan po. Paig po ito ni Mr. Giselle Salceda and Chief of Staff ni Kong Joey. Ayan, okay? So, ano pa? Dapat pirmi siya ng mabuot. Sabi nga ni. Okay? So, with that mga tugang, dyan po para meron natapos ang tutuyang programa. Tudi sa GB Albay Ahead, angat ang lahat. Atod sa indo sa karahang buot kan opisina ni Albay Secondary si Congressman Joey Sarte Salceda. Happy weekend po and mabalos. Kung Joey idol ko yan, ito International Airport, bagong tulay eskwelahan, livelihood training with TESDA. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan